sa bula vinaka na dau digitaka na porokaramu vakarautaki na Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, ka da mai tomana tale tiko na noda porokaramu ena yakavi ni siga Moniti nikua. Vaka na vakatataro a gole tiko mai ni mai cava na neirau veitalanoa kei na marama nasi ka mai noda vulagi tiko ena Moniti sa dromu, Tavaita Sorovanalagi, vakadeitaki keda tiko me baleta na taba ni veiqaravi na Lifeline Fiji. Ia, kalougata vakalevu ena yakavi nikua na noqu sasaga e valenivolavola kei na noqu sa suguraki au ga yani meu dreta rawa mai e dua vei iratou na kena ivakalesilesi me rawa ni na mai tomana na ivakamacala ena vanua e mai biuti keda toka kina, marama nasi Tavaita ena macawa da sa vakanadakuya kei na kena itoma mai na veitalanoa me baleta na nona mai dabe nikua na noda vulagi, Timaima Rokotagane, e dua na marama ka liga ni veiqaravi ena taba ni veiqaravi na Lifeline Fiji. Au vakabauta ni e levu na porokaramu ena retio yaloyalo na FBC TV o ni sa dau raica kina na nona soli vakasala kei na nona itukutuku kau sureti koya mai me na mai noda vulagi tiko ena Vakekeli ena yakavi nikua. Tima, bula vinaka. Bula vinaka Mala. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na kena mai tomani na Vakekeli. Au vakabauta, ena yaga taumada mo ni na vakamacalataka na taba ni veiqaravi qoka, na Lifeline Fiji, se cava sara mada o koya, na veiqaravi cava e vakayacori kina. Vinaka. Ni sa bula vinaka na wekada da vakarorogo tiko mai na siga levu edaidai. Taumada ena vuku ni veiqaravi ni tabana oqo vakatokai tiko na Lifeline Fiji. Lifeline Fiji e dua na tabana e vakarautaka na veiqaravi ena talevoni. Rawa beka ni da tukuna na veivakasalataki. Keitou vakabibitaka na noda veirogoci ena kena dau sereki na veika e tu e yaloda se na veika eda sega ni dau veiwaseitaka vua tale e dua ena gauna eso e lako curumi kina na gauna buto se gauna veilecayaki ni bula. Keitou vakabibitaka sara tiko vakalevu na noda dau rogoca na veivakarau ni yalo eso e lako curumi ena gauna ni dredre. Qo na noda rawa ni veitaratara mai ena talevoni, sega ni saumi, vaka tale ga kina na noda veirai e matanavotu se veitaratara ena mona livaliva me vaka sa yaco tu na gauna nikua. Vakabibi tiko na neitou rai ena kena vakalailaitaki na vakukuna se na vakaleqai koya vakataki koya ni dua na tamata tabu yani ena siga levu edaidai Mala. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Au vakabauta na kauwai e tiko mai ena itekivu ni vula qoka, na nodra digitaka eso na wekada, vakabibi na itabagone, na kena nodra saga me ra nanuma me ra yala na nodra bula vakataki ira ka ra nanuma ni sa i koya sara ga ya na iwali ni leqa. A cava na itukutuku mai valenivolavola? Vinaka Mala. Imatai ni ka au a vakaraitaka tiko sa i koya na noda vakatulewa e loma, e. Sa tiko na yago ko eda veiraici tiko ena veisiga. Tiko tale ga na vakasama da kila ni veimama e laurai, veimama e tawa laurai. Ko e bibi tiko vei keitou na vakatulewa e loma. Tukuni tu beka na kena vosavosa vakaperitania na emotional being. Ko na tamata na e vakatulewa tiko, e tiko e loma eda sega ni raica. Keitou vakabauta vakalevu ni vakatulewa e loma e tu tale ga na nona ivakarau ni veitokani. Tiko vata na kena vosa, tiko vata na kena ivalavala, ko e qai yavutaki kina na vakatulewa ka ra yaco sara me na lai vakamatanataki ena ivalavala da vakayacora. Keitou vakabauta ni veigauna eso e lako curumi kina na dredre, e kovuti tiko kina eso na ivakarau ni yalo. Kevaka e lailai na dredre, lailai tale ga na mosi se na dredre se na ivakarau ni yalo bibi e lako curumi. Io, kevaka sa mani sinai na ivakarau ni yalo mai na kena kumuni tiko na vakarau ni yalo mosi da lako curuma, keitou vakabauta ni oya e rawa ni lai vakavuna na vakukuna se na nona vakayalia e dua na turaga se dua na marama na nona bula ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu sara, Timaima, ni tomani tiko na veitalanoa ena yakavi nikua, na kena rerevaki tiko na itukutuku qoka, na nodra digitaka me ra vakaleqai ira vakataki ira ena kukuna beka se na kena tauri eso na wainimate. Ia, na me yacova mai qoka mai valenivolavola, cava na iotioti beka ni kisi e ciqomi mai valenivolavola, koya vaka me na kena se qai yaco sara ga ni valenivolavola o dou qarava tiko ena gauna qoka? Vinaka, na mua ni macawa keitou taura tale kina e dua na kisi mai vua e dua na marama tina. Lako curumi tiko na dredre, qai sega tale dua na vanua sa rai kina o koya. Sa nanuma o koya na iwali ga ni nona mosi me sa na kauta nona bula. Ia keitou vakavinavinaka na vuku ni nodratou veiqaravi na social welfare, vaka kina na veitokani kei na tabana ni ovisa, e rawa kina vua na marama oqo me maroroya tale na nona bula, sa tomani tale tiko na mataka nikua na veiqaravi ena loma ni matavuvale. Vinaka vakalevu, kalougata vakalevu ni sa mai tomani rawa na veiqaravi ena matavuvale. Na cava e rawa ni na vakilai, a cava e rawa ni vakavuna leqa? Vinaka Mala. Me vaka au kaya tiko, o keda kece na tamata, tabu yani, e tu vei keda na kaukauwa meda dau vosota na veimosi eso. Da kila ni mosi e sega ni ka vakayago. Na mosi e vakayalo, e. Io, na veigauna eso sa sega ni rawa ni tabonaki kina na mosi, sa da na tovolea, itovo tu ni tamata, tabu yani, meda na vaqara na iwali ni noda leqa. Keitou vakabauta vakalevu na vakukuna vata kei na, se na vakaleqai koya vata i koya, e iwalewale ga ni nanuma ni dua na tamata me na mai vakacavara kina na mosi. Eda liaca tiko ni mosi e sega ni cava. Na gauna eda kauta tani kina noda bula ena vuku ni mosi, eda lecava ni da sa vakadewataka tiko na mosi ya vei ira na wekada, ira na luveda, ira na noda itokani eda biuti ira tu mai. Da na veitalanoa ena bibi ni kena maroroi na bula vakavuvale. Vinaka. Na nodrau duavata se na duidui e basika ena loma ni bula vakavuvale. Na cava e bau vakilai mai valenivolavola? E levu na kisi e bau qaravi mai valenivolavola ka vakilai kina ni tukuni kataki tiko ga na dredre, e vakila koya vei kena isa. Vinaka Mala. Keitou vakavinavinaka vei ira na turaga, marama, liuliu ni matavuvale, radini vuvale era gole mai. Eso era gole yadudua mai, eso era lesu tale sa ra lai kauta mai na kedra isa me keimami veitokani ena vuku ni veitalanoa ni kena vakatuvinakataki na vakatulewa e loma. Na veika keitou mai kunea rawa Mala vakararaba sara, na duidui ni kila e tiko vei keda ena vuku ni noda veitalanoataka na ka da lako curuma. Dau vakavuqa na gauna, noda gagadre tu na veika, na noda nanuma me raica mai o keda isa ena rai eda rai yani kina. Kevaka beka au rawa ni tukuna na kena vosa vakaperitania, rawa beka na noda perspective, na noda rai. Eda nanuma o keda ni da sa cakava ga vaya, o koya tale ga me sa raica mai. Eda dau lecava tiko ni dina ga ni da tamata vata ga. E duidui na noda rai, duidui na noda nanuma. Sa bibi kina meda na dau veitalanoa se da veitarogi. Ka vakauasivi meda rau tovolea mada ga meda veiciqomitaka na veicalati se da vakaiotaka meda qai veitalanoa kina vakamalua. Vinaka vakalevu sara Timaima, kemuni na dau digitaka na Vakekeli, ena dua mada na noda cegu lekaleka. Ni tale tiko na noda Vakekeli ena yakavi nikua vei kemuni na dau digitaka na noda iwase ni gauna vakarautaki na Vakekeli ena yakavi edaidai. Noda vulagi tiko Timaima Rokotagane ka mai na Lifeline Fiji, ka mai veitalanoa tiko vei keda me baleta na nodratou veiqaravi. Vakabauta ni e levu vei keda ena lomatarotaro tiko kina, sa tarai tiko mai na kena ikau na ivakamacala nei Timaima ena yakavi nikua. Au tiko oqo ka noqu kauwai baleti ira na noda veimataka, ira na itabagone. Da raica na veika e basika tiko. Basika beka na bula ni veidomoni, na bula ni biliraki mai vale. E levu na gauna o ira na luveda gone yalewa, ni yaco beka na vakacalaka ena gauna ni gone yalewa. E rairai e rau sega beka ni ciqoma na itubutubu, na tagane ka digitaka o gone yalewa, se na yalewa ka digitaka o gone tagane. E dau basika eso na leqa vaya. Dina sara. Ka e dau dredre ni vakamacalataki baleta o ira na luveda. E levu na gauna e tu ga vei ira na yalo ni rere, e nodra raici Ratu tiko vata kei Nau. A cava na nomuni tukutuku? Vinaka Mala. Au na kauti keda lesu tale mada na noda yavu vakaitaukei, e. Au mai na noqu nanuma au raica lesu tiko. Na dua na gauna da kila tu ni ra vosa ga na noda itubutubu, keda eda na vakarorogo, e. Sa mai yacova dua na gauna sa da kila ni vakarorogo e rua tiko na ilesu ni sala. Eda vakarorogo, eda rawa tale ga ni rogoci. Vei ira na luveda na gauna oqo da kila ni sa levu sara na ka e sa lai veituri vata me gaunisala ni nodra vulica na iwalewale ni bula. Koya sa na gadrevi kina, keitou vakadredretaka tiko na Lifeline Fiji, Mala, na kena noda rawa ni vakavulici ira na luveda ena iwalewale ni nodra taro ivakasala. Ka vaka kina vei keda na itubutubu, na noda rawa ni tu meda biuta vakatikitiki na noda galala vakamatua, ka rawa ni da dabe na idabedabe ni yabaki ni gone e tiko kina na gone, me rawa ni da tautauvata na itagede ni noda veiciqomi ena noda veitalanoataka na veika eso e lako curumi. Vinaka vakalevu. Ni daru na gole ena vakasama ni bula vakavanua vei ira na noda era tu mai na koro. Vakabauta ni sega wale ga ni yaco tiko mai na noda veitikotiko ena veitaudaku ni koro levu. E yaco tale tu ga ena vanua eda tiko kina na koro ni cakacaka. Na nodra sa tu eso na wekada. Kila e okati tu vaka, a cava na kena ivosavosa era dau tukuna gone. Era lori ni benu. Ena kena dau vakadewataki. Mera usana wavoki tu ga, era vakabukana tu na itukutuku ni nona malumalumu e dua. Na kamala. Oqo e dua na ka e utura vakalevu na vakasama ni valeqai koya vata kei koya se na vakukuna na yakavi edaidai. Dua tiko na ka e bibi mala na noda rawa ni maroroya na noda rai. Mawi beka se malewa me baleta tale e dua. Baleta ni oqo ena ka ena biligi ira tani mai vei keda. Vakavuqa na gauna dau soli tu eso na vanananu, oi, ko qori e via valeqai koya, sa ca tiko beka na uluna. E via va tu ya na noda veivakadiloi. Na ka eda sega ni kila, ni na turaga se na marama se na cauravou se na goneyalewa ya, sa mavoa tiko na yalona. Na ka ga e duidui kina ni a sega ni laurai na mavoa. Ni da tauca eso na vosa sa balia, se da veitalanoataki ira na taudaku ni vanua era marautaka, ka yaco eda biligi ira tani, ka da qai dau vakataroga ni sa yali na bula. Isa, ke o kila mada ga. A vuqa na gauna da qai dau balolo tiko ni vanananu na ivalavala, ka da sega ni taura na gauna me da biuta vakatikitiki na noda rai, da tovolea me da rogoci koya ena vu ni ka e lako curuma tiko. Vinaka vakalevu sara Ratimaima, e levu na gauna au na lesu tale na nodra bula na cauravou kei na goneyalewa. Ni basika na bula ni veidomoni kei na veivinakati. Ena yaga me mo na vakailawalawa vinaka se cava na ivakasala. Baleta e levu na gauna e dau levu na vosa e curu, ko na kila, e seretaki ni kavoro ni veidomoni, e vuna levu ga na vakacuru vosa. Ia, kevaka e sa va tiko ya, na cava na nomuni itukutuku? Vinaka, vei keitou e Lifeline Fiji keitou veivakauqeti tiko, ke rawa ni da dau veitaratara mai. Sega ni tiko vei keitou na iwali ni leqa, keitou vakabauta vakalevu ni da veitaratara e rawa ni taserea kina ulutaga ya, da veivuke me da raica na yasana matua, ka da raica tale ga na veidredre na rawa ni sotavi ena vuku ni veitokani, me qai vakatau vua na cauravou se na goneyalewa na vakatulewa era ni vakatulewa kina, me na vinaka kina na veiwekani. A rawa tale ga ni keitou vukei ira me veitarataraki vata kei ira na itubutubu, ka vakatokai tiko na family therapy, ena noda rawa ni mai dabe vata me da raica na gaunisala vinaka cava e yaga vei keda me da na muria vata vakamatavuvale mala na yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara, Timaima, na kauwai me baleti ira era qase cake, o ira na tukada kei na buda sa ra sivia na yabaki 80, na 90 ka sa sega ni rawa beka ni ra veitosoyaki. E levu na gauna o ira qoka eda sa biuti ira sara tu ga me vaka me ra okati tu na gone lailai e vale. E levu na gauna era dau gadreva na veitalanoa. Eda sa sogoti ira tu ga ena rumu ka e sega li ni mavoa tiko kina na yalodra? Vinaka mala, e dua na vakasama dina qo, e? Vei keitou era qiriqiri tiko mai, era tiko mai na veikorokoro, tiko na vanua ni cakacaka, sa vakavuqa na gauna sa basika tu na bula ni galili. Qo ena nodra sa osooso na luvedra na vuku ni cakacaka, ratou osooso na gone na vuli, ni da suka ena yakavi sa da dagadaga, tu na gagadre vei ira ni veitokani. A dina beka ni ra sa qase, a dina beka ni ra sa sega ni veilakoyaki. E dua tiko na ka me da nanuma, ni ra se bula tiko, e tiko vata na kena ivakarau ni yalo, na vakanananu kei na vakasama. E dua na ka mosimosi keitou dau rogoca vei ira na lewe ni vanua, ra qiri mai vei ira na wekada qase cake, sa i koya na bula ni galili. Sa yaco e valenivolavola me sa dua tiko na ivakarau me keitou dau qirita eso vei ira ra sa dau qiri oti mai ena gauna eso era vinakata me keitou veitalanoa wale tu mada ga. Koya na kena tarogi na draki, cava na ikatalau, vakacava tu na rairai ni vanua, me rawa kina na veitokani me ra vakila ni ra kauwaitaki ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara, Timaima, ena bula vakavuvale. Levu na gauna ni totoka sara tu ga na veivinakati. E dua vei kemudrau e kacivi vakasauri na nona bula, se yali ga vakasauri. Au tukuna tiko qo ka kevaka sa mani kacivi, me sa lesu vei koya na dauveibuli. Levu na gauna ni vakayagataka tiko na vosa na galili mai na bula ni nodrau veikilai gone. Mai yaco tale ga na veibiu dole ena yabaki gone. Na cava na nomuni veivakadeitaki? Ni kevaka sa na mani basika na bula e galili. Vinaka mala. Eda kila ni dau yaco na leqa tubukoso vaka oya, e totolo na noda tu vata me da veimaroroi, da veitokani. Ni oti e dua na gauna lekaleka, sa oti tale ga na soqo ya. Sa ratou sa na mai tiko ga o koya sa vo duadua tiko. Qo na gauna mosimosi duadua. Baleta ni sega ni dau veitalanoataki kina na dina ni mosi a lako curumi. Na gagadre tiko na gauna vaka oya, Ke rawa mada ga ni da vakatara vua me talanoataka na veigauna vinaka. Solia vua na galala me sereka na lomana, me rawa vua me na kauta tani ga vata iko na, se sega beka ni na kauta tani, ena rawa vua me bula vata kaya, ia me bula qaqa. Dau vakatokai tu beka na kena vosa vakaperitania na disillusionment period, ni oti na somate se na oti na mosi, na vakaloloku. Oqo na gauna mosimosi e rawa sara tale ga ni yaco kina na kena vakayali na bula. Vinaka vakalevu sara, timi qo ena dua mada na noda cegu lekaleka. Vakalevu vei kemuni na dau digitaka na Vakekeli na Radio Fiji One, keirau sa dolava tale tiko ga na veiwekani qoka. Na talevoni e rawa ni na qiri mai kina, na nomuni nanuma kevaka ni gadreva mo ni na dovia na nomuni vakanananu ena yakavi edaidai mo ni tikotiko ni porokaramu vakarautaki na Vakekeli. Qo na kena yakavi, na kena iwase tale ga ni gauna rawa ni na qiri tiko mai kina ka vakaitavi mai, tomana tiko na neirau veitalanoa ena kauwai e koto me baleta na mavule ni yalo kei na veika e basika ka dau laki basika mai kina na rarawa e levu na gauna e laki veivutunitaki na digidigi eda taura. Dua na wekada e toka na moni talevoni e sara ga dua. Qo na Vakekeli, ni bula vinaka. Ia, Taumala, drau sa bula maleka. Ni bula. E, Labasa tale qoi. Koya. Au vakabula tale ga vei noda vulagi, vakavinavinakataka na veiqaravi eratou solia tiko mai vei keda na lewe ni vanua, e. Na iwali ni leqa eda veitalanoataka tiko qo, e rawarawa sara. Rawarawa sara. E sa tu rawa ga vei keda na iwali ni leqa qo. Io. Ena vuku ni na veisau beka ni draki, tekivu me mai vaka me seavu tu yani kina vamalua, e. Na loloma ga, Taumala, loloma. Vakabauta e dodonu meda vakabulabulataka tale na noda loloma, noda veilomani. Ena rawa me na seavu kina na vakasama ni kukuna. O ira, kila, o ira na nanuma tiko na kukuna kei na wali ni noda bula. O ira qo ni sa ra kunea ga ni sa yali, sa leca vakadua na loloma era dau sotava, e. O ira qo, na ka ga me caka vei ira me ra lomani. Me ra lomani sara vavinaka. Vei keda na kena vo, da vakabulabulataka ga na draki ni bula ni noda loloma, noda veilomani. Qo na ka eda dau kilai tani tu kina iTaukei. E vakadeitaki tale ga mai na noda vakabauta na lotu vaKarisito, iko na loloma. Eda na vanua meda rai lesu tale kina. Saga meda vasuka lesu mai meda dau loloma, da veilomani. Kena ikarua, na ka e vakadeitaki keda ena noda bula vakaveiwekani, se ko noda bula ni veirokorokovi. E rua na ka meda vakabulabulataka tale mai na noda bula ni veilomani kei na noda bula ni da rokova na wekada. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na kena digitaki mai vei keda na Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, ka rawa ni na qiri tiko mai kina ena yakavi edaidai ena kena gadrevi mo ni na mai tomani keirau tiko na veiwekani. Keirau veitalanoa tiko ena yakavi nikua ena noda porokaramu vakarautaki qo ka vakaraitaka tiko mai na wekadaru oya mai na vualiku ni noda vanua, na bula ni loloma. Dina taucoko, Mala, e. E dua tale tu na wakatu ni bula ni loloma, sa i koya na kena iwalewale ni rokataki na loloma. Eda kila tiko ni loloma o koya e sega ni vosa, e. O koya e dua na itovo ni bula. Au vakasamataka lesu, Mala, na dua na gone tagane e gole mai vei keitou. Sa bese tiko na gole i vuli, sa lai yaco me sa sega ni kana, nona isulu sa vakaisulu me ubia kece na yagona, vo ga na matana. Na vosa qai tau tiko vua, mo vakaukauwa tiko, baleta o iko mo na qaravi iko vata kei iko. Ya na vosa ni loloma mai vei rau na itubutubu. Ia, na gauna vata ya, sa mavule tiko na yalona na gone tagane qo, na loloma ko e lako mai ya, e sa taqa toka ga e cake. Sa vaka me sa vakalomana tu, na sa kakana na mavoa e yalona. Sa sega ni qai rawa ni mai bonata me rawa vua na gone me raica na dina ni loloma rau vakaraitaka tiko na itubutubu. Ni keitou mai veitalanoa, sa qai tekivu na gone me sereka na lomana. Sereka na lomana. Yaco na gauna me keitou lai sasaga me keitou sa kerei rau na itubutubu ke rau rawa ni gole mai me keitou veitalanoa. Ka ni marau na gauna oqo sa tiko tale koronivuli na cauravou. Sa tekivu me sa talave cake tale na nona ka ni vuli. Na ka au via kaya tiko, Mala, na iwalewale ni noda solia na loloma. Vuqa na gauna da, vaka au sa tukuna oti, da solia na loloma mai na itagede da tiko kina o keda ni da bula vinaka. De na rairai yaga me da na kerea na cauravou se na goneyalewa se na noda itokani oqo me talaucaka mada na lomana. Me galala me rawa ni qai soli yani na loloma, sa na viavia veicokoti kei na mawe ni mavoa sa tiko rawa, Mala. Vinaka vakalevu sara na veitalanoa, Timaima, ni da tiko ena bula vakavuvale. Vakabauta ena loma ni vica na macawa sa oti, au sa tekivu vakila tiko ena vanua au tiko kina na dredre au sotavi tiko ena dua na matavuvale. Nikua oti rua na bogi, laki yaco oti tale rua na bogi, vaka me yaco tiko vei tinadratou na gone, kei ratou na gone eratou veitagicaki voli ga. Au sa mani gole meu taro vakadodonu ena loma ni vuvale, ka au tomika rawa na leqa e tiko. Na ivakasala au kila ni sa oti beka e rua na vula qoka na noqu qaravi iratou tiko, kei na noqu tukuna tiko na ivakasala qoka vei tamani Wadreta, ena so na gauna, kevaka sa dau basika vei iko na cudru, taubale, dua vei iko na bilo waidroka, taubale, mai na veika lalai vaya, baleta ni sa basika, e levu na gauna e basika kina na cudru, e sega sara ga ni lewai koya rawa. A cava na nomuni tukutuku? Vinaka, Mala. Au ni vakaraitaka tiko qori ni basika na cudru, e. Vei keda na tamata tabu yani, eda na rawa ga ni solia na ka e tiko vei keda. Eda na sega ni rawa ni solia na ka e sega. De a rairai beka na turaga tama oqo a susugi cake ena loma ni bai ni cudru. E vakavulici se a raica tiko na iyaloyalo ni veicudruvi ena loma ni matavuvale. O ira na luveda na veika ga era raica, ya na veika era na rokataka mai muri. Ka sa yaco me ivakarau ni bula sega soti ni kilai ni na basika kina na leqa. Da raica tiko e levu na kisi era basika tiko na gauna nikua vei ira na itubutubu, na nodra vakamavoataki na marama tina se ira na luveda. E yavutaki tiko mai na nona cudru na turaga se nona cudru na marama. Ni keitou mai qaravi ira na mataqali veiwekani vaqo, keitou kunea ni keitou kauti ira lesu na nodra dui matavuvale ra susu mai kina, era lako curuma mai na draki qo. Ka sa vaka e mai matau, ni oti ga da veivosovosoti, ni oti ga da veivosovosoti. E tiko na kena iwalewale, na nona vukei e dua na tamata tabu yani me vakaukauwataka se vaqaqacotaka na nona rawa ni walia o koya na nona leqa. E sega ni da na rawa ni mai walia, ka da na vukei koya me raica kena iwalewale cava e rawa ni cakava o koya me na vukei, me na veisau kina na bula. Vinaka vakalevu Timaima, kena ibalebale tiko na ivakavakadewa o ni na gadreva tiko vei ira na tauyavutaki vuvale tiko ena gauna qoka. Ia, ena dua mada na noda cegu lekaleka. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko mai na noda porokaramu vakarautaki na Vakekeli. Vakabauta ni dua na wekada e toka ena mona talevoni sara ga dua. Vinaka vakalevu na qiri mai, ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Ni bula. O yau dua ga na ka au via vakaraitaka me baleta ni sa levu tiko na itabagone ko ra sa vakukuna. Ke rawa ni vakaraitaki ga vakadodonu vei ira na vanua era na lai cava kina ni ra sa na yacova na bula tarava. De sega tiko ni matata vei ira ko vakavuna na nodra vakukuna. Me dau tukuni tiko vei ira na itubutubu me ra veivakasalataki vakadodonu ena gauna ni lotu vakavuvale, na nodra icavacava oqo, kevaka o iko na vakukuna, oqo na vanua iko na cava kina. Me matata tiko vei ira ni sega ni dua na nodra ivotavota ena bula. Ya na ka au via wasea ni vakalekaleka na yakavi nikua. Vakacegu vinaka na wekaqu, na ka e vakaraitaka toka mai na wekadaru marama oya ena rua na macawa sa dromu, rau le rua na veitacini, rau a sotava tale ga na dredre. Rau sa qai mani vakaraitaka tiko vei ira na nodrau itabavata ni na ka rau sa digitaka me rau lai rika beka ena dua na baba se na gauna au sa mai sotavi rau kina. Na ka sara ga e vakaraitaka na wekada marama ya, ena vuku ni noda vakabauta kei na veika ni e warai ni koya na bula qoka. Qo eda mai veiqaravi tiko ga ena noda vakavakarau tiko ena dua na bula sa bera mai. Koya ko e bibi. A cava na nomuni tukutuku me baleta na o Nau ko e qiri tiko mai? Vinaka, ia e dua na ka ena rawa ni maroroi keda, vei keda na vakabauta ni na sega ni cava vinaka na bula na tikina ya. Ia na dua tale na yasana ni keitou raica, E vuqa vei ira sara ga na noda lewe ni vakabauta vaKarisito, ra sa tekivu okati tiko ena draki ni bula oqo. Ni da vakasama ena vakasama ni bula sa bera mai, ni mai yacovi tiko e dua na gauna ni butoleka vakayalo vua e dua na turaga, marama se cauravou, goneyalewa, e lekaleka na rai. Me vakataka ga na gauna ni noda cudru, sa dau lekaleka na noda rai. Na kedrau duidui ni da cudru, da cakava, da vakayacora e dua na ivalavala e sega ni dodonu, eda na rawa ni mai veivutunitaka. O koya oqo e sega. Io, ni butoleka na yalo, e lekaleka tale ga na veika ena vakayacori kina. Koya sa na bibi me da na cakacaka vata. Vei keitou e valenivolavola oqo e dua na ka keitou dau mai taroga, se cava soti na ka, na nodra yavu ni vakabauta. E qai dau lai otioti tiko ni boto ni tuitui ni veitalanoa na ka me ra na yavutaki kina ni bera ni ra vakalesui tale ena nodra veitikotiko. Au vakabauta ni dua tale tiko ga na tiki ni bula ena rawa ni veivuke na kena maroroi na nodra bula na wekada ena kena vakalailaitaki na vakaleqai koya vakataki koya. Vinaka vakalevu sara. Dua tale na wekada e toka na mona talevoni, e sara ga dua oqo na Vakekeli, ni bula vinaka. Ia, e Tomala, e Otorakata. Oya. Ia. Ina na ka e vakaraitaka tiko na noda vulagi ni sa levu vei keda na gole tiko mai na loma ni vuvale vaKarisito. Eda sa kila tiko na noda icavacava ena vuku ni kukuna. Eda kukuna tiko ga, e. Ke balebale, e sega ni ka bibi na vakabauta. Kevaka e dua e sa via vakukuna, sa via kauta tani na bula, e veitalia na ka e kila koya ni nona icavacava na tiko. Ke bale e sega ni issue ya. E issue na nona, na kena vakacacani na, e bibi tiko na leqa ni yalona. Na leqa ni yalona, na ka ena rawa ni tarovi koya mai na nona kukuna, se koya na loloma ena soli vua. Na loloma ena soli vua ena vuku ni vosa ena tau vua. Na loloma ena soli vua ena vuku ni nona na karoni, na maroroi. Ia na loloma koya ena rawa me na tarova. Vakalevu na kena tovolei tiko na qiri mai na vualiku ni noda vanua kei na kena digitaki tiko mai na noda iwase ni gauna vakarautaki na Vakekeli. Au lesu tale ena dua na tikina o ni a wasea toka. Na nona laki matanataka na gone na irairai sara ga ni bula e susugi kina ena loma ni matavuvale se na veisusu e lako curuma. Kaya mada kevaka e lako curuma mai dua na vuvale voravora, o koya na gauna lai tauyavutaka kina na vuvale, ena lai voravora tale tu ga na nona ivakarau ni bula. Era tukuna na dau ni vuku, Mala, ni e vakaitagede tu na veika eda vulica vua e dua na gone ni tubu cake mai. Mai na kunekunetaki me yacova na yabaki 1, 2. Dua tale tiko na itagede mai na maliwa ni 1 ki na 2, me yacova na yabaki 5. E tiko na ka ena vulica na gone, na noda veitokani kei na itubutubu se na draki tiko kina, me na qai kauti koya me lai bulataka. Rau vakatokai tiko na kena vosa vakaperitania na nature kei na nurture. Na draki era bula kina vata kei na veika e buli kina o koya, me vakataka na nona dra, na vakatokai vakaperitania na nona genes beka. O rau oqo e rau veiuturi me rau qai bulia vua na gone na draki me na lai na ivalavala me na lai rokataka na draki ni bula e bula kina. E dina taucoko na nomu rai, Mala. Ia au via tukuna tale ga i ke ni sega ni gone taucoko era tubu cake ena loma ni vuvale voravora era lai rokataka. E lai vakatautaki na nona digidigi na gone oqo, ni sa qase cake, me digitaka me lai voravora tomana se me sa na veisautaka. Ia sa tiko na draki ni bula ya. Na rawa beka ni nona ivosavosa, na rawa beka ni nona ivukivuki. Taura mada na gone sega ni dau rogoci e loma ni vuvale. Ni na lai yaco i koronivuli, e sega soti ni doudou me taro. Vakavuqa na gauna ra dau tukuna na qasenivuli, kevaka o sega ni kila e dua na ka, qai taroga. Vua na gone e sega ni dau vakatarai vua e vale me taro, ena sega tale ga ni rawa ni lai taro e koronivuli. Se ena veisau nona ivalavala me na lai taro vakasivia. Ena qai vakatautaki ena nona tubu cake na gone kei na nona ivalavala mai na rai e rai kina o koya. Koya sa na bibi kina ni dua e lako curuma e dua na draki e veisau, Sa na yaga meda na vakatara vakamalua ka na sega ni na veivuke kevaka meda sa usumaka yani vua na noda rai kei na noda nanuma, baleta ni na rawa ni biligi koya tani. Vinaka vakalevu sara, na ikuri tiko ni tukutuku. E levu na gauna na nodrau dredre na itubutubu ena nodrau bula vakaveiwatini. E rawa tale ga ni ra vakila na gone, a cava na nomuni tukutuku? Vinaka. Au vakabauta ni a vuku sara vakalevu na Kalou ni solia e rua na itubutubu vua e dua na gone. Ka ni rarawa ni so na noda isolisoli na gauna oqo sa ra bula ligaiduataki na veisusu. Ia e tu kina na vakanananu beka me rau na veivuke na lewe rua oqo ena nona tuberi na gone oqo. Da raica ni noda bula vakaitaukei, era tiko na tukada na buda. Sa dau rawarawa na nodra dro na gone vei taitai kei bu, ni rau kaukauwa na vakatulewa ni nau. Ia sa veisau na gauna nikua. Sa vaka meda doka cake na vuvale e tiko ga kina o tama, o tina, rau cakacaka vinaka, ra lai vuli na gone. Da liaca ni sa kau tani tiko e dua na iwalewale ni nodra susugi na gone, na kena veivuketaki na veisusu e loma ni vale. Vinaka vakalevu sara, Timaima, kemuni na dau digitaka na Vakekeli, ena dau mada noda cegu lekaleka. E vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko vei keda na Vakekeli ena yakavi nikua. E dua na wekada e toka na mua ni talevoni sara, dua. Vinaka vakalevu na qiri mai, ni bula vinaka. O, ia, ni bula vinaka. O, ia. Ni sa bula vinaka na turaga. Ni bula, ni bula sara. Bula ni dokai. Ni bula vinaka, ni bula. Au via tukuna ga vei, vakalailai vei kemuni e dua na ka, au sa yabaki 80 nikua. Ia, e dua ga na ka au raica, e neimami gauna mai liu, e sega na veivakukuna. Vinaka. Au a susu mai ena dua mai na koronivuli lotu mai Davuilevu, au tiko voli kina na 1964, 65. Au raica ni sega na keda vei keda, koya me vakukuna. E dua na ka vou wale tu ga qo, au taroga tu ga, e sa beka na kena ibalebale. Koya beka na kena levu. Vinaka. Vinaka vakalevu na taro tiko mai na siga levu nikua. E dina taucoko na vakanananu qo. Ia eda, niu raica lesu tiko, e matai ni ka e lako tiko mai noqu vakasama, ni itovo kece e vulici. Ka wili mada ga kina na kana kei na walewale ni veitokani. Na vakukuna e dua na itovo se yaco makawa tiko mai. Me baleta beka na noda sara ni veitaratara ki na vuravura raraba, sa levu tale ga na kena iwalewale. Meda kila tiko era na luveda na gauna oqo, e so mada ga era sa vaqara ena mona livaliva na iwalewale ni vakukuna. E vuqa na gauna au vakasamataka tiko na gone yalewa keirau veitalanoa yabaki 10. A tukuna vaqo o koya ni rogoca e tolu na bubu ni ratou veitalanoataka tiko na vakukuna a yaco mai na koro e sa na dua. Na ka sa qai yaco, ratou liaca na veitokani marama vinaka oqo ni sa vulica tiko o gone oqo e dua na iwalewale. Na gone yalewa oqo a lako curuma tiko na dredre na nona vuvale ni a susu voli vakararavi. Se tiko nona vakatataro baleti rau na tama, nona itubutubu, na cava na vuna rau mai biuti koya tu kina e kea, a cava na vuna e sega kina ni rawa ni kaci na, kaci ta, kaci tutu, kaci bubu tiko. A ratou liaca na marama veitacini qo, a veiwekani qo, ni ratou sa vakadewataka tiko vua na gone yalewa yabaki 10 qo na iwalewale ni vakukuna. Sa kena ibalebale tiko ya na noda veitalanoataka mada ga. Kacivaki ena retio, ena yaloyalo yavala, e vulici kina. E sega ni dua e sucu mai sa kila tiko mai na iwalewale ni vakukuna. Vuqa na gauna keitou raica lesu tiko e so na ripote gole mai me baleta na vakukuna, sa vakamacalataki sara ga vakamatailalai. Na nona cabe cake i ke, na nona vagataka na iyaya qo, na nona lai lako i kea. Da liaca ni sa idewadewa tiko ni kena vakadewataki na iwalewale. Vua e dua sa mosi tiko, qori na iyaragi rawarawa duadua ni rawa ni tadolava o koya na itukutuku ni walewale ni kena vakaleqai na nona bula. Sa na bibi kina vei keda. Dina taucoko na wekaqu na ka ni vakaraitaka tiko mai. Dua na gauna a sega. Ia na veitaratara ena gauna oqo era tukuna na kena dau sa toka sara ga ena matada ena veisiga ni noda bula. Vinaka vakalevu na qiri tiko mai, dua tale beka na weka, okay, sa gole na wekada oya. Timaima, au vakabauta ni sa toboki keda ko siko gauna ena yaga mo sa na vakatakila rawa na naba ni talevoni e rawa ni ra veitarotaro tiko yani kina. Na veiqaravi mai valenivolavola, na dei ni kena maroroi na itukutuku bibi eso ka ra sega ni gadreva me na vakatakilai vua e dua tale. Vinaka Mala. Vei keda na veiwekani da varogo tiko na siga levu edaidai, rawa ni da veitaratara tiko mai na taro ivakasala, se da veitokani wale tu mada ga ena wa ni vosavosa, rawa ni da qiri mai na naba ni talevoni na 132454. Au cavuta tale, 132454. Qo ena laini vosavosa ni Vodafone Fiji, kevaka ni vakatalevoni Vodafone, kei na wa ni vosavosa ni Digicel Fiji na 132454 tale ga. Rawa tale ga ni da veitalanoa ena mona livaliva, ni gole ga ena neitou drau ni veva mona livaliva na Lifeline Fiji, rawa ni o ni toqa mo ni taleitaka, sa na rawa ni da veitalanoa tiko ena mona livaliva. Ena kena maroroi na itukutuku e virikotori tiko vakacakacaka na lawatu ni cakacaka, na kena rawa ni e maroroi se e ka tabu na kena vakadewataki e tuba na kedra itukutuku eso na wekada se na nodra, na vanua beka ra tiko kina, na yacadra. Keitou na maroroya na vuku ga ni kena maroroi tiko na bula ena yakavi nidai. Sa koto kina neitou veivakauqeti, rawa ni da qiri mai, da veitalanoa, da veitalanoataka tu mada ga na draki. Sega ni saumi, ke ni qiri mai ni nanuma tiko, e sega ni saumi. E 24 na aua na veiqaravi qo, ka tiko tale ga na nodra naba ni talevoni na luveda, na 1325, e rawa ni ra veitaratara mai kina, se ra veitaratara vei keitou. Vei keda na marama, tiko nodratou naba ni talevoni na 1560, ia eratou cicivaka tiko na tabana ni marama, na Fiji Women's Crisis Centre. Qo eso na laini ni veitaratara sega ni saumi, eda rawa ni tadolava e 24 na aua me da veivukei kina ena siga levu edaidai. Naba ni Lifeline Fiji, vakadua tale na 132454. Vinaka vakalevu sara, Timaima, na iotioti tiko beka ga ni ka au na gadreva mo ni na vakaraitaka nikua ena nomuni tutu vakadua na marama, tina ni dua na vuvale, na nomuni veitataunaki vakararaba ga ni tu na noda kauwai me baleti ira na luveda ena gauna nikua kei na bibi ni nodrau veikilai vakavinaka o gone kei rau na itubutubu. Vinaka vakalevu Mala. Vei keda na itubutubu, vei keda na qase cake da vakarorogo tiko na yakavi nikua, au vakabauta ni da dua na gauna da gone mai. Ni da raica lesu na noda gauna ni gone, dau talei vei keda ni dua e siro sobu mai na yalona me da mai laini vata ena gauna ni dredre. Na noda rawa ni iloloca sobu na noda dodonu vakaqase me da lai gone. Au dau vakadewataka vakalevu vei ira na itubutubu, keitou mai veitokani vata, na itubutubu taucoko e rua tiko nona isala. Na isala vakaitubutubu ka vaka kina na isala ni o a se gone mai. De na rairai yaga me da na vakayagataka. Eda kila na duidui ni gauna na da vakayagataka na isala vakaitubutubu, vaka kina na noda isala vakagone. Da lako sobu sara mada ga ena tagede era tiko kina. Kevaka e sega ni via veitalanoa, vakauqeti koya na gauna e galala kina se sa galala na yalona me gole mai drau veitalanoa. Sa rauta na noda laveta cake na domoda. Sa rauta na noda tauca na veivakatonaki wale e sega ni vakaibalebale, me rawa ni solia na galala vua na luveda me gole mai, a veitalanoataki na veika e sega ni rawa ni da dau veitalanoataka vakarawarawa. Se solia vua na naba ni talevoni me keitou veitalanoa vata kei koya, keitou na qai vakaveiwekanitaki koya kei na matavuvale ena gauna sa dei kina. Vinaka vakalevu sara. Vakadua tale na noda vulagi tiko, Timaima Rokotagane mai na Lifeline Fiji, sa mai cava kea na noda Vakekeli ena yakavi nikua.